musica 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 tu non ce la tieni dove ci sta l'upper io non ce la tengo dove ci sta che cazzo la prostata ma tu c'hai la prostata che cazzo che cazzo che cazzo come che cazzo no tu dimmi la prostata no hai detto dove sta la prostata che cazzo le fai oh meglio che non fai meglio che non fai se la meriti cazzo grazie che ha detto che ha detto tornato la minaccia salvato il culo lo so grazie non dovevi difendere la stanza e ya ya continua a dire ok ok sentiamo cosa c'è ricarica difendete la tante e proteggete il contenitore attività nemica continuo chiediamo con il mio dai continuo vabbè tu ti dico c'è incestato conti cosa mi piace che cazzo ma l'hai detto pure a bassa voce non ci sono i tuoi rosenti vabbè no vabbè a te ti piace il cazzo allora a te ti piace il cazzo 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 hai ragione oh fa il glitch di doc non è vero che l'hanno facciato ok ok hai ragione allora devo fare così guarda guarda non mi uccidere ah no scherzo ah se adesso devo fare una cosa io ho intanto avuto alcune le mani o non mi fanno lo sparo un colpo così dove mi uccidere bene a bannare oh hai ragione se da poco mi è sciottato no vabbè non ci posso credere questo qua è afferito per curarmi però io c'avevo già 50 di vita eh questo ho fatto hai visto eh mi ha visto ho visto ho visto c'è su qua fa finito per curarmi poi c'avevo già 50 di vita il nemico è il nemico è il nemico sono un fuoco ha visto ma adesso ti senti del zom è troppo oh la prossima volta non puoi il cazzo no no dopo non puoi l'uccidere il mio senso no no comunque dopo quindi cerchi di farmi uccidere quindi quindi è meglio che voleva mettere lo yegher sulla palla rimani questa però allora non ho fatto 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 vabbè trova uno che è donato va uno non beh lasciamo stavanti non ho fatto non ho fatto non ho fatto non ho fatto stava guardando dicendo come sexy e che d'altro stava donando non ho fatto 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 che non ho fatto non ho fatto ma hai ragione che ciò sopra non ho fatto cioè non ho fatto troppo non ho fatto non ho fatto cosa che hai detto e la smetto si uccidi castle la rimetta non voglio lo smetti come lo pregato come la cosa cosa no io voglio sapere no ma vedi che l'hai preso in testa non vedi rispondono le macerie la bomba sono trapassabili non lascia vabbè lo so è sparato a casa oh è un giorno questo che si sa pure vincere ho un giorno c'era una pieta l'ho sparato ucciso qualcuno hehehehe hehehehe voglio di morire la nata bimbo minca lo so non c'è un mimo con la minca oh Giuseppe mi spara uccidile capito Giuseppe eh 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 e lo sparo uccidile eh ma sei una picchia trovate la conoscione del contenitore di video tanto decideranno gli alleati perchè ti sei da evita eh vi sei da evita no è vero gli alleati non uccidete ce lo tengo sei da evita sei talmente povero che ti sei da evita tipo con zona avanti capito tutto capito tutto capito tutto capito tutto tutta tutta tuta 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 tutà tuta polla non ti merita di essere secondo adesso io ando proprio da là io ti ucciderò ci uccido e lo fattivo io ho voglia di ucciderti padone mi so bimbo minchia viaggi e sapo ci adesso bimbo minchia oggi se lo uccide per piacere mi sta dando fastidio io ti ucciderò nel bene e nel male madonna mia ti finisco si mamma madonna volevo pure ferita porco di ma che lo stai dicendo ma chi lo stai dicendo scusa ma che cazzo lo stai dicendo che hai fatto il video oh curami oh puttana oh puttana lo sai che sei una puttana lo sai che adesso ti metto su youtube oh ti pego lo sai che se lo fai oh figlio di puttana oh mi senti io c'è cosa puttana che sei no è a gioco sei per il mascolo vabbè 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 c'è un altro partito oh buttana si vuole una bruttana se hai ragione se quanto potrei venire sotto casa ammazzarsi da famigliore no no ciò ciò noi metto ciò ciò ne vado ciò vattene via bravo e che ho fatto vienesso coglione che ho fatto vienesso coglione madonna mia mi ha fatto perdere il grado ma tu sei un pezzo di merda tu lo fai apposta ma che cazzo ne hai fatto entraffare ma che ne sapevo io questo gioco sto bimbo minchia ma adesso ti giudo vienesso ciao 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 ciao